2番線ドアが閉まります。ご注意ください。2番線草津駅ドアが閉まります。ご利用ください。ちょっとそれはさ、6じゃないですか。1回目のガイドがさ、嫌だったの。1回目の1人の時はまあいいんだ。次はお茶の水、お茶の水。お出口は左側です。中国線反射東京方面。地下鉄万能線、地下鉄千代田線はお乗り換えです。The next station is お茶の水。JB Gate 13. The doors on the left side will open. Please change your for the 2line 4 Handa and Tokyo, the Marunouchi subway line and the Chiyoda subway line. 5人で来ますから。